26 Asrambari tei 24 Ramchandra Ghat ni Tipra Motha bodolni wngwi batainai borom gwnang Ranjit Debbarma tei Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma chongbari o kwplai wngma bai bodolni adongrok khum bwtang kanrwui lahar himbotok khlai laikha. Long live, long live! Sir, tam sanai o je kwplai wngwi 26. Borok jara chwngno vote rwkha, chwng bai jara din rat porishrom khaikha, Mothani ideology no jara hamjagwi rwkha. Joto chini takhuk tei bukhuk songno belai belai hambai yaphar. Ebong dophani samung tangna bagwino chwngno borok vote rwkha. Chwng aro theke kutung glak. Bishesh bhabe Bubagrani leadership o thansa khlai je chwng lorai khaini. Aboni bagwi Bubagrano hambai yapharo joyna. Kintu chini bhumika tamo wngnai tabuk, chwng ki birodhi de achuknai na tamo wngno. Ar rule rok abo party goto bhabe achukgwi Bubagra bai salai abo ses siddhanto wngnai. Ebong result bo to tabuk tei final tong paisa. Churanto result to takbo ya kuno jaga khnakha Deputy Chief Minister fail wngkha hinwi ebong taoisa recounting ni dabi khlai. Onek jaga onek dhoroner recounting wngnai, finalize wngnai. Final result tamo baire wng abono siddhanto wngnai. Sir, do tam sanai o je nwng kwplai wngwi 26 Assembly. Jara chwngno tam sanai. Chwng bai jara din rat porishrom khaikha, Mothani ideology no jara hamjagwi rwkha. Joto chini takhuk tei bukhuk songno belai belai hambai yaphar. Ebong dophani samung tangna bagwino chwngno borok vote rwkha. Chwng aro theke kutung glak. Bishesh bhabe Bubagrani leadership o thansa khlai je chwng lorai khaini. Aboni bagwi Bubagrano hambai yaphar joyna. Chini bhumika tamo wngnai tabuk, chwng ki birodhi de achuknai na tamo wngno. Ar rule rok abo party goto bhabe achukgwi Bubagra bai salai ses siddhanto wngnai. Result bo to tabuk tei final tong paisa. Churanto result to takbo ya kuno jaga khnakha Deputy Chief Minister fail wngkha hinwi ebong taisa recounting ni dabi khlaikha. Onek jaga onek dhoroner recounting wngnai, finalize wngnai. Final result tamo baire aboni pore siddhanto wngnai. Ebong 18,000, 17,000 leading, abo agi ekti kolpona se khlai. Chini thansa nukjak khai. Kintu kuno kuno jaga chwng porikha nirikha ma khlai. Abo final result phaiya. Chini asa tongo je habango kebo sorkar saichung phai manglak nai. Aboni bagwi last moment porjonto chwng ma nasingnai. Wayo to BJP ebong sorkar pokkho nistinno wngwi thangkha hai joto kendro o. Tabuk Agartala ma kirinai, ma nainai, Bubagrani leadership o, chairmanship o ma achuknai, next podokkhep tamo wngnai chwng abo uansuknai.